agapuntos sa jay nga mahukom kadagiti si bibiyag kay nakitinatay. Mamatak met Espiritu Santo, patyek met Santa Iglesia Katolika, ti pinagrinano ti santos, ti panakapakawan ti basbasol, damat panagungar ti bagi kan ti biyag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnake mo, tuy dagakas sa dilangit. Idem, kadakam tel daw ditoy, ti kanen mi, ti patinayan ngal daw, pakawanem dagiti basul mi, kasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, kati nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, isala ka nakam katidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Gloria at Ama, kentanak, kenti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet itaken tagnanayon nga wanting gana. Nagiti misteryon tayo panpanunutan, so nagiti misteryon na gloryaan. Ket umuna, iti panagungon na po tayo so Kristo kadagiti na tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matumpal kumatnakem mo, tidagakas sa dilangit. Idem, kadakam tel daw dito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basul mi kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasul kada kami, kati nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakam katidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na apo, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na ka managbasul, itaken oras, ti papatay mi. Amen. Gloria te Ama, kentanak, kenti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet itaken tagnanayon nga wanting gana.
O Jesus ko, pakawan ng dagdibas basol mi, ispalin akam tapoy ti infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Iti may kadwa ang naglorya na misteryo. Dahil di nagloryan nga yuli na po tayo Hesus Kristo sa dilangit. Si babagi si kakararwa ken si di Diyos. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito, iti kananmit patinayon nga aldaw, pakawan ng tibasol mi akas met pamakawan mi, kadigiti nakabasol kada kami. Bay ano manugot to sulisog, salakan ng kataputan nga dakas. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos deten ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan na tibong at tiyan mo na po, Jesus. Nanati Diyos, kakaasi na managbasulita kantun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos deten ka. Sikat na yung gasatan, karagiti amin na babae, ning gasatan, metibunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung gasatan, karagiti amin na babae, kat na yung gasatan, metibunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung gasatan, karagiti amin na babae, kat na yung gasatan, metibunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadakan ka. Sikati na ingasatan, karagiti amin na babae, kat na ingasatan, metibunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadakan ka. Sikat na ingasatan, karagiti amin na babae, kat na ingasatan, metibunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadakan ka. Sikat na ingasatan, karagiti amin na babae, kat na ingasatan, metibunga ti tiyan mo, ani Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, and Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay, kas tanto metagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan nagdibas-basol mi, spala na kam, dapoy si denpierno. Iturong mo amin ang kararwan sa dilangit, nang nangruna kadagiti makasapul, unay ti kaasim. Di may katlo na gloria na misteryo, dadi ulog, ti Diyos Espiritu Santo, kadagiti apostoles, agraman kini Apo Santa Maria. Amami, nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnaki mo, ti dagakas sa dilangit. Itdem, kadakam tal daw dito, iti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basul mi, kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol, kada kami, kadi nakamet baybayan, nga manlugot ti sulisog, isalakan nakam katidakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae,
nain kasatan metibungat tiyan mo na apo mi Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kam managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita kami na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na apo mi Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kam managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita kami na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na apo mi Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kam managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na apo may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kam managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kam managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na apo may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kam managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siyan mo na apo may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kam managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siyan mo na apo may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi na kam managbasol, itaken tun oras si papatay ni. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastama itaken tagnanayon nga wanting gana. Wisus ko pakawanem dagiti basbasol ni ispala na kam ti apoy si infierno. Iturong wami ng kararwat sa dilangit nang nangruna kadagiti makasapol unay ti kaasim. Di may kapat ana Gloria na misteryo. Dahil di pa nakayunin na po Santa Maria sa dilangit si babagi ken si kakararwa. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo diti daga kas sa dilangit. Idem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanam ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakampetaan nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan met ibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan met ibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan met ibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan met ibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakasida kami ama nagbasol,
itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na yung gasatan, karagita amin na babae, kat na yung gasatan, may atibunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na yung gasatan, karagita amin na babae, kat na yung gasatan, may atibunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na yung gasatan, karagita amin na babae, kit na yung gasatan, may atibunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na yung gasatan, karagita amin na babae, kit na yung gasatan, may atibunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na yung gasatan, karagita amin na babae, kit na yung gasatan, may atibunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na yung gasatan, karagita amin na babae, kit na yung gasatan, may atibunga ti tiyan mo, ni Jesus. Gloria. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, and Diyos Espiritu Santo. Kas di po nga na kasanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanem nagdibas-basol mi, spala na kamdapoy si denfierno, iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangruna kadagiti makasapul, unay ti kaasin. Di may kalimakin maudi anak gloria na misteryo. Dahil di pa nakabalang ati Virgen Santa Maria, arena dagiti angheles tattao ken amin aparswa. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnaken mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam daw dito iti kanin mi ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, kiti nakamat baybayan, manugot sulisog, salaka nakam katidakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo, naapo mga. Santa Maria, ina ti Diyos, kakasi nakam nagbasulita, kenton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo, naapo mga. Santa Maria, ina ti Diyos, kakasi nakam nagbasulita, kenton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakasi nakam nagbasulita, kanton oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, kakasi nakam nagbasulita, kanton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakasi nakam nagbasulita, kanton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakasi nakam nagbasulita, kanton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae,
nain kasatan matibungat tiyan mo, napumi Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kam managbasulita kanton oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napuno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kanita amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo, napumi a Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kam managbasulita kanton oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napuno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kanita amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo, napumi a Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kam managbasulita kanton oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, nan kasatan metibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kam managbasulita kanton oras si papatay ni. Amen. Gloria ti Ama, kenta Anak, kenta Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet ita kenta agnanayon nga wanting gana. O Isus ko, pakawanem nagdibasbasul mi, spala na kam tapoy sa impyerno. Iturong maami na kararwat sa dilangit, nang nangruna ka nagdi makasapul, unay ti kaasim. Salve Rena, inati ka Asi, biyang samit, kinanamami. Salve sikat kararagan mi, da kami napagtalaw ng aneba. Agpapakaasi kang ka, sumasainek, agsangsangit iti daga pagluluan. Allah kung makatalik mi, talyan mo kad kadakam tamatam, ama ng asi. Kat inton malpas tate pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus, abindito nga bungat dyan mo. Uma ng asi, uma nakam, una samit una, Virgen Santa Maria. Kamiting ka rin, Heso Kristo, ang Diyos katapumi. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong anak mo. Ingun udan da kami kadagitigun ko natag nanayon apanakaisalakan. Ipay mo, kadakam tababayan ti panang panpanunot mi, kadagiti na santuan ng misteryo, niya Apo Virgen Santa Maria. Tulatan mi, dagiti linaunda, ket magunod mi, dagiting karida. Gapumed lang ken Kristo nga po mi. Amen. Tinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Lord, let us testimony.
Awat na pakidep, when i-silent mode tayo kumadagiti cellphones tayo. Kadwaen tayo dagiti sumaganad nga nangiyawat ti intensyon pagyamanda. Sunny Garcia and family, Mr. and Mrs. Ryan and Charito Wigan, Victoria Aluyen and family, Valenjoy Villalobos Corsino and family, Mr. and Mrs. Marshall Gitba, Maribeth Inigo Smith and Inigo family, Familia Galieta, De La Cruz family, Ken Hortizuela family, Pagyaman Timaysa Akabsat, Mr. and Mrs. Roland Villalobos, Elvira V. Palakay, Salvio family, Edmundo and Ella Miguel family, Misa Pagyaman ni Ron Gregory A. Pasete ken Ron Emmanuel A. Pasete iti inda pinag-birthday. Ken Pagyaman ni Mila Gakutan and family. Kasapay met nga iraman tayo, ti panangikararag ti kararwa ni Petronila Valdez, Alfonso Valdez, ken Milingan Napaw. Pakairamanan pa'y iti Pagyaman Dadina ken Chito Esorena. Tumakder tayo. Sarap when tayo di kasanta tayo
lumay hari tayo na tayong iyaku. Rugyan tayo, dahito inadaeg, apan nagrambak tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, ti lubong na inggasatan, babaan dahito yung aramid, ti Diyos bimmaba, nagpakumbaba, sinarakusok na, ti kinakapsot tayo, inkawis na, ti kinarukop tayo, pinasanto na, ti kinamanagbasol tayo. Babaan daytoy agragrag o kumangarod ti puso tayo, tilubong agragragsak babaan ken kuana. Pagyamanan tayo matinadyosan nga ina tayo, tababaan ti panagwen na, imay tinangisalakan. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Daydayaw ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan.
Kumararag tayo. O Diyos, inaramid mo, aday ito'y nasantuan arabii, aglawag babaen tiranyag tinapaypay so asilaw nga iso ni Kristo. Ipaay mo kadi ada kami amang bigbig iti misteryo ti panagranyag na dito'y daga. Mairanod kam tumet kadagiti ragsak nga ipaay na sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Daytoy maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Dagiti tattao ang nagnay ti kasipngetan, nakita da tilawag ang nagpayduma ti ranyag. Nagnayad da iti daga, dagiti aniniwan, ngamita, agranyag kadakwada tilawag. Kasta unay tiragsak da o Apo, inyag mo tiraguda. Gapoy tinaramid mo, agragsak da akas iti panagragsak, dagiti agan-ani, wenno agbingbingay iti sinamsamda. Winayawaya amida iti nakaidepenanda, inikat mo iti pangur anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek iti nasyon, anang idadanes, ken nang irurumen kadagiti tattaom, akas iti panang parmek mo iti armada, iti midyan iti ununana. Mapuuran to ti amin na sapatos, ken daradara apagan-anay, dagiti soldado arim maut. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. At ubing alalaki anaited kadatayo, ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti masirib amang magbaga. Man nakabalin at Diyos, agnanayon nga ama, ari ti kapya. Bumileg to a bumileg tinaarian, apa nakabalin na. At danto lat takapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat kani Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno na ken kinalinteg, manipod ita inggat inggana. Aramiden amin daytoy ti Apo, ama nakabalin amin. Ti sao ti Apo. Ita nga aldaw ngay pasngay ni Kristo nga Apo, mangisalakan kadatayo. Ita nga aldaw ngay pasngay ni Kristo nga Apo, mangisalakan kadatayo. Kantan yo
ngay ni Kristo nga ako, ang isalakan kada tayo. Inaldaw ngay pakamoyo, tita magtipanangi salakan na ipakaamoyo, ti dayag na kadagiti pagilian, dagiti nakaskas daw nga aramid na, kadagiti amin na tao. Itangaal daw na ipas ngay ni Kristo nga ako, ang isalakan kada tayo. Agragsak kayo langit ken daga, agdaranodor kayo taaw, ken amin nga adda ken ka, agragpo kayo taya, ken amin nga adda kada kayo, dakay amin na kayo ti kabakiran, agriyaw kayo ti rago, ti sango ti apo. Itangaal daw na ipas ngay ni Kristo nga ako, ang isalakan kada tayo. Taumay na nito rayan, ti daga, nalinteg kenawan, idumduman na, ti panangituraynan ko, iti amin na to dito'y lubong. Itangaal daw na ipas ngay ni Kristo nga ako, ang isalakan kada tayo. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo ken Tito. Impakitan ti Dios ti parabor na nga agpaay iti panakaisalakan iti amin a tao. Sursuruan na tayo dayta a parabor amang iwaksi iti saan a nasantuan a panagbiag ken kadagiti nailubungan a tarigagay tapno agbiag tayo a naparbeng nalinteg ken nadyusan iti agdama a tiyempo, bayat ti panaguray tayo iti nagasat nga aldaw anam namaen tayo. Intun agparang ti dayag ni Jesucristo an naindakla na Dios kin mangisalakan kada tayo. Inyawat na ti biag na gapu kada tayo, tapno isalakan na tayo iti amin a kinadakes, ket pagbalinen na tayo anadalos at tao, nga agpaay ken kuana, ken napasnek nga agaramid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas.
Kadagiti nga aldaw, impaulog ni Emperador Augusto tibilin, ang mailista amin nga umili iti pagarian. Daytoy ti umuna asensus an aramid, idi madama a gobernador ni Quirino, ijay Syria. Iti kasta na pan nagpalista amin a tao, tunggal maysa iti ili na. Agsipot na nagtaod ni Jose, iti kapututan ni David. Nagrubwat iti ili an Nazaret, ijay Galilea. Ket napan ijay Judea, iti ili a Bethlehem, anakayanakan ni Ari David. Nagkuyog da ken Maria, ana itulag nga asawaen na tapno agpalistada. Masikog idi ni Maria, idi addada ijay, addada sajay, demteng ti oras ti panagpasngay na. Inianak na ti inauna nga anak na alalaki, ket binungon na iti lampin. Sana impaidda iti kulloong, taawan pagyananda iti pagdagdagosan. Iti daytamet la adiso, adda sumagmamano nga agpaspastor, nga adda idi iti away, nga agbambantay iti rabii, kadagiti karnero da. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo, nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kinuna ti anghel, yeg ko kada kayo tinaimbag adamag, apakaragsakan nyo, wen da kayo ken dagiti amin at tao, itamet lang aldaw, ditoy ti ili ni David. Ditoy ili ni David, maipasngay ti Kristo nga Apo ang mangisalakan kada kayo, daytoy ti pagilasinan nyo, masarakan nyon to ti maysa nga ubing anabungon iti lampin, anakaidda iti kulloong. Pagamuan nagparang ti dakkel abunggoy dagiti nailangitan abuyot akadwa ti anghel, ikan kantada ti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Dios ti kangatuan a langit, ket ditoy daga kapya kadagiti tattao apaka ay aywan na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Lakablawan nyo man ta sango likod, duwa nga sikigan ti Merry Christmas. Exaggerated kay mga daddo pa Merry Christmas, Merry Christmas. Apay masapol pa lang ikalbi iyo, ibagayo latan Wala, Merry Christmas nga rudan. Tamno nga masapol nga ikablao yo pa ing kapayla danunan ta besim ori adje likod. Lakablawan tayo dagiti followers tayo kung natay malaangan dagiti kakabsat nga makimismisa kada tayo ado tinagdamag ti oras ti misa tayo kablaawan tayo ida Merry Christmas kada kayo amin, naragsa ka Pasko kada kayo amin Apo. At sa dino man nga sulit ti Pilipinas iti abroad da kay amin nga dumdumngag ken dumngag to ditoy ala kablaaw manipod ti parokya ti San Jose nga asawa ni Maria. Dahito yung matimay sa karigatan kadagiti kakabsat tayo ng rona dagiti OFW nga may sa dijay no inakuma han na makadwa ti anak nadto nga Christmas nadagsen met nasakit dagiti amang adda dijay adayo handa nga makadwa daytoy amoyo sabsabali lat tamo no ditoy Pilipinas ti pagrambakan tayo ta sa bali lat tatiri nana nya tata daytoy anya nagana daytoy maibasa tayo diak amo no malagip yu pay dedag si San Emilio jak patyen ngam addanagan ti ubing ijay diak nalipatak pay ti pudno nga nagannan di ubing di barkadak di nga maysa tinagan na di ubing uyas napaya nga uyas tinagan di tatang na nga talaga Jose, merin samot di jay asawa na. Ngam ni uyas, na iyanak, idi, at iyagamin ka, doon na kita agtalon da, jay San Emilio di Tiagan, adayo jay talon da, gidigat agkalapaw da di jay. Pasarehan dang agaw awid, jay barangay, kagaputa makaan anak datoy bakit na, may isa nga malam, iawid na. Naganak ijay dalan, isunat inang partiraw. Kati pinangrepot na kung natin pinangputid na di pusag, yun o pusag. Iyak mo no niya, pangawag yun, tanda kayo nga magpapaanak.
Nang kayas kano ti bulo, tanatadam di ka jibo nang nalati mabuteng nang kayas ti bulo, amoy man ti bulo naan. Iso pinangputid na, ti pinangrepet na, dahi tayo pagsilsilo na, di ka agsilo da iya ti pugpugo kada kwan. Kaya iso tinang paanakin ni bakit na, sana idinaganakan ko na kunadan ti istorya na impasalot nan, binungon nan, impasalot nan, sana panangayab mo lang ti kadwa na nga nangi yindayon, da ipandamot lang iya hospital. Kaapaya nga uyas tinagan ti ubing, dahi nga kalsada, naguyasan kano ti dakkel abiklat idi, nga maahan nga kalsada nga formal, di kasla kumadalan ti pasagad, iso tinagan na dahi ubing, uyas. Kanya kumama ipanagan tayo kini Apo Isus, kulloong. Mabalik na natin na iyanak nga ron iti kulloong. Ngam no kitaan nyo da ito'y, kanayon ko nga kritikaran. Pinaggagampor da amin da itanin. Kasla ko pinagtitipon tayo mo aminan. Amin mat nga, mangramrambak iti sa nga lubungan, no agaramid tayo, data ko na, bilen ko na tayo nga Bethlehem event. Tinagan na data, Bethlehem event. Ginapasamak ijay Bethlehem ng pinaggagampor. Apay nga pinaggagampor? Adatan. Naiyanakan. Ada dyan nagitay agpaspastor. At dapay talo nga arin. Apay sigida ayaw mga tatalagita ari. Apay nagigiddan nga, ijay ti pakaayan na ka na, ijay ti pakaayan na ka na, apay di pala nagawid da Maria, magkin ni Jose, mat inurure da di ari, at dapay regalo da ki din, ijay ka mo, no taga Salcedo data, na isoplin data nga regalo, na ilakon, na igatang pay, ka nga tati pagpiyastaan na. Dahita pinaggagampor tayo, ng data ari aka, after how many days nga naiyanakan ni Apo Isus, when indaldalan ti bitun ida, napandadinano ng ijay balaydan, haanan ang idtamot ng kulloong, apay naiyanakan na pigsa ni baka mo, paggigyang kay pelad tamo, emergency laeng, dahita iso nga nakita mo ka, pinaggagampor na mo amin da dyan mo dagitay, insilsil tayo mo amin dagita karnero, kada ugsan sadta, kada amupay, no niya dagita tan, alingo, at alingo, nang titi alingo kanyak tatay. Naggagampuran, intuon tayo pa tayo starin, diyan mo na akin project dahi tansamo, ninsamo Jonas, project na di grade 6. Alaman, babalin lang ta. Tapno may i-represent ko na tayo, ngam tigin agpaiso na dahi ta ka, titao ijay, kitaan tayo. Magmag na da, awan pagyanan da ijay di mat ino, di sabaling ebanghelyo ka, indetalyeda, mapanda di pagdagdagosan, awan ti pagyanan. No kayat yo mapangkay ijay likod adda kalapaw ti baka dijay maya mo dato inaramid dagiti nagaramid mga nasisiglat ta kaslamot talaga kalapaw ti baka ngam naka second floor mo dagita nga baka nagsigla da ma naiso nga maya lata mo ta naka second floor da social. Kaya di mayanak ko na adda kay jilikod ko nanan iso nga ijayan nga naganak awan ng tulong. Awan ng tulong. Ni Jose latan Segun ti istorya, awam mati midwife, awam mo partera, idi. Nalaing mat ani Jose, partero mat ani Jose. Ngam dagijay mat agpas-pastor ko na, isudat mo na nga bisita, afteran ang naiyanak, iso na pandan, adda bitwan, adda anghel, adda kwan nga nangibaga, paltiingan nga nangibaga nga maiyanaken, dahi tati Bethlehem event ko na. But the three kings, maudin to, adagita nga mapanhaan ang iya ayan ti kulluong, iya iton abalay damutan. Manong aldaw nga nagnag na dagita, manong nga weeks nga nagnag na dagita nga talo nga ari, adada pay laji kulluong, apay nagluluto da nga rod iyayin, inala dagita lunglungan, data kulluongan, itada nga agyanan. Kala ko pinagagamport, to represent, nga naiyanak ni Apo Isus ti kulluong, alam, mabalimutan ang awatan, nga alaam ti os-osto, haan ang nagtitipon amin ditan. Ngamin, tatati mangrugi ti Christmas, haan nga idi aginaldo. Aging gana iti three kings, iso ti os-osto Christmas, haan nga tata. Kanya mo tata, una tayo, anya nga kinagasat, anya nga kinaragsak, anya nga naidumdum mga rag-o ti lubong, ta imay day ta amesyas. Sungar nga ko na tayo, ti kablao tayo tatay ka, Merry Christmas. Napanak ng misa ti may sa nga hospital, jak ibagbaga nga idtalikod day jay.
Kakitaak da jay nakakabil nga lubo, dahil nga lubo nga kaslagol nga puyo tanda, nakapagkat ijay Christmas 2025. Jak nadlaw ta Christmas 2025, ostomat, apaya ka no, kunamot indo, in-explain mo lang ni doktor ko na handa pa nga ingkabil, Mary, apo dadta nakasilsil talikod, apaya, awampay gamin bonus da, hampay simmang pot. Agriri da kano, so hampay lang nga Mary, idi na itawag dan nga addan dyan na mapan mangalan, impagkat dan, iso nga nakinbababa, Christmas 2025, Mary. Oh, madi ka pa, sigla damat. Kaya Merry Christmas, apa yang amin nga, anya ngamin nga nainggasatan, nga anya gamin nga rumbeng nga agragsak tayo, anya ti rumbeng nga agrag u tayo. Nakabaybayag nga inururay dayta, dagiti propeta, umayto ti mangisalakan. Umayinan to pagasaten, pakawanan, mga bakto, agbalay ginto, ngam anya dayta nga panagbalay gi, pakawanan nanto ti basol ti lubong, dayta ti kadadakkelan nga misyon. Tada tayo, naisina tayo iti Diyos, napukaw tayo ti paraiso. After fall ko na tayo, kalpasan nga na adankin eba ti basol, napukawan ti paraiso. Ngam idinagwanan ni Apo Santa Maria, inururay dan siyam abulan, idinaiyanaken, dadtan, nagragsaken ti lubong. Tauray dagiti, kunana dito, ibanghelyo ni San Lucas, naiyanak ti kuloong, dahil ti pagilasinan nyo, kuna daytoy, denggan nyo. Sinilnagan na ida, kuna nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ti bagbagana, dagitoy agpaspastor, kuna na. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan na ida ti dayag ti Apo, nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kino na ti anghel. Yeg ko kada kayo tinaimbag adamag pagragsakan yun to. Pagragsakan nyo. When da kayo ken dagiti amin at tao. Itamot lang aldaw kunana ni anghel. Dito'y ili ni David na ipasngay ti Kristo nga Apo amang isalakan kada kayo. Nagpintas imbaga na dati anghel. Da kayo daytoy ti pagilasinan nyo masarakan yun to. Ti maysa nga ubing anabungon iti lampin anakaidda iti kulloong. Iso nga ti immuna nga bisita ni Apo Jesus na angdod agpaspastor. Dagiti agpaspastor handa agaw awid aggigyan da ijay letang nalamiis no pa naglalamiis napudot no pa nagpupudot. Isuda ti immuna na angdod dagiti immuna nga bisita ni Apo Jesus. Nakakati kulloong kunana iso nga pumigpig sapay la ni Maria kini Apo Jesus isuda ti immo na nga bisita. Uri basaan yun to awampay dagiti tallo nga arid ta. Ngam ikabil tay lat tamuten at ta nagatang meten manungatawon na madatang nga ladawanen. Kakunana daytoy ni San Lucas pagamuan nagparang tidakkel abunggoy dagiti nailangitan abuyot. Akadwa ti anghel, ikan kantada ti pagdaydayaw ti Apo. Anya ti kantada, gloria iti Diyos ti kangatuan ti langit, ket ditoy daga kapya. So nagkanta dagiti anghel, naglulukmag damat. Kapya ka dagiti tattao. Apaka aywan na, isong aron nga, gloria, gloria. Kala ko mga boses ti anghel di kantata yun niya. Dayjay ti rag-o, imbaga na pa'y nagkanta ti langit, gaputa na paraburanan ti lubong. Kaday ta nga pan nakabarabur ti lubong, haan laeng nga event, idi 2,000 years ago, nalpasen, ilaglagit tayo laeng haan. Day ta nga pan nakaiyanak, jibunga day ta nga pan nakaiyanak, karaman tayo until the last generation aging gana kanibusan ng tilubong, nakaraman tayo to amin day ta bendisyon. Isungarod nga agrag o tilubong, nakaraman tayo to amin, uri dagiti kapututan nga sumarsarunon to nga tayo, nakaraman to payla ang iti day ta nagasat nga pan nakaiyanak. Taapaya, un imuli, natay, nagtutuok na tay, imuli sa dilangit, ngam nagbati. Haan nga pimanaw ti imuli, ngam nagbati. Anya rin na nagbati, dadtoy nga rod dagiti sakramento. Dadtoy nga rod, nagado tayo nga umay mangrambak,
Diyak amo no apay nga nakadadutay tata. Basit gayam dahito simbaan nyo. Ito maminsan kay tatay to plaza nga agmisan. Nagadutay yo. Apayaan niya ti pa nagrambak tayo. Dadtoy. One day to'y tatanga aldaw, rambakan tayo dito nagasat, pan nakapagasat tilubong, ngam, imuli nga agpay so dito nga naiyanak, ngam nagbati, taapaya, dadtoy ti Eukaristya, dadtoy tinasantuan amisa, dadtoy dagiti sakramento nga agtultuloy, aginggan ti sumarsaruno kada tayo, addan tulat ta sakramento. Kayso dito ti kinagasat, nga ramrambakan tayo. Ulitan tayo manan. Nagado dagiti ba ipangramrambak tayo. Adagsal sa ludsod kanyak tatay. Ano bang dapat dami ang nadamit? Anya ti mayat ka di nga bado. Nalabaga? Mabalin mo. Tapaya. Isugar ti motif na. Nagita mo na ako light sa nalabaga matada. At hangover dagarod. Nadya ka mo nalabaga ako na pangragragsak. Adagsal sa ludsot tatay. Anya ti dapat nga handa inton New Year ka bukal-bukal. Iya ka mo no tatamog Christmas adya mo pay may samula handa yo. Apo macaroni salad kin. Ka isumol lang iso agpasyar ka ti balbalay isumol lang nga iso. Ngam na may mayat sa mo ti Christmas kanyami idi. Awam mo ti macaroni kada dagita cake kada Graham nga kung kunayo idi nga dagatas na awam mo. Ang yalati aramidan da kada kami, manglebek da ti diket, binungon dat saba, intuno da, makanan. Solve. Awanan. Tatan ka bawal mo ti agpaputukan idi kanyami, no nakakita kam lakit ti karburo, amuyok karburo. Pagpaluom ti sabahan, tubo mayatan. Idi ko nagbalin nga dagitay firecrackers nga naka dangerous mo. Madi, kada kami awam mati ko, nagado nga pangragragsak tayo, nagado nga pangliwliwa tayo, nagado nga wagas nga pangramrambak tayo. Kuna tayo, tikang runaan, dahito nga panagramrambak tayo, gapot agyaman tayo iti ragsak, gapot dahito nga iumay ti mesyas kanya tayo, anya ti rumbang nga panagrambak. Ugali nga papadi, sakbay ti simana, sakbay ti dagitoy no advent, agre-recollection kami. No mabalbalin, agko-confessar kami. Kati kapintasan nga rod nga kawis mo met, nga agserbi, kas pangarigan kumatatta, aging gana ti Christmas, daytay nadalos ang puso. Apay nga agkikinnon pisar kami, annugutin mi nga managbasol kami, hami nga ibaga nga perfect kami. Annugutin mi nga na managbasol kami, narukop kami, ngam ti kapintasan nga kawis. Tatapa isasangbay ko man ni Kristo, no maiyan ako matatapa ng rambak tayo, iso deja ikarkarigatan adya na dalos a puso. Iso nga ti kapintasan nga kawis nga idaton mo king kuana, apagyaman mo king kuana, deja na dalos a puso. Si bababawi a puso, nga uray na inailawan, at dalataa, tauri ka umay ni Apo Jesus, nagpintas tabalayo. Nagranyag nga ron tabalayo, nagado nga Christmas light yo. Nagiimas tamakan yo. Nung tapusom ko, kuribot-bot mat. Nagiimas tamakan yo. Nagiimas ta handa yo. Nagmayat na kita, dikdekoraryo. Nagpintas pa'y tabado, pangkapay gimatang di kandaon. Nung tapusom ka, agkurkuribatag mat. Kasano nga umay ni Apo Jesus ko mga rod? Kas pangarigan, pangarig ko ma, sikati pa kaya nakan na, pilyan na tapusom nga kuluong, uray na numo, no nadalos, uray na nanumo, uray na numo, uray ko na mga adaan kinapakumbaba, no nalinis. Ngam no umay ko man ni Apo Jesus, pilyan na tapusom nga iso ti kuluong. Anya dagiti iwalin mo nga di mo pa'y maidoron. Anya na kaslabalay nga bato ti kinatangsit, kaslabalay nga bato ti kinaman naging bubukod, kaslabalay nga bato ti paramag, kaslabalay nga bato ti kunamlano dagitay hangamap-map nag-itibiyag, kas ano nga rod nga umay ko maisuna, baka agbabawi pa'y tumayabak lang mapandilangitin, napanan.
Tahama nga maikari. Dahil ti kapintasan nga kawas. Dahil ti kapintasan nga panagrambak. Ala, gawid tayo madamdama. Nagmayat nga kita, dagiti pampamilya. Agsasango. Noche buena, kunatay nga ron. Nagmayat ko mga kitaan nga, agdadanggay nga sa nga pamilya. Dahil yung matisay narigat na kadakam nga taga-kumbento kada papadi Uri dagiti daduma mga taga-kumbento nga si dagtibalay da aga-awid da. Pinto apo pa din ako nakatanga. Awam magadayo mata pamilya mi. Biya kanyak mabalinak pay agawid ngamno ka isolak ti awid ako. Haanen. Dayati mayat na kitam ko maji pamilya yo. Nagmayat ti handayo. Nagmayat agragragsak kayo. Un awang problema dayta. Ken i-encourage mi pay Hangat nga may mayat mga kitaan no, dakay nga sa nga pamilya ka, sakbay kay nga mangan kadagay handayo nga nagngingina, nakakomunyon kayo. Nagkomunyon nga pamilya. Nagmayat ko mga no, nakakonfesar nga pamilya, umay ni Apo Isus iti kulloong ti pagtaengan. Hangat nga nakaisam ni Apo Isus. Hangat nga naragsak jiri nana, no dita may sa pamilya ka, sang kamay sa nga agdadanggay. Nagkomunyon, nadalos ti panggap na, nadalos ti puso na, hangat nga dahil takulloong ti pamilya tayo ka pagayayat na nga umayan. Dahil yung ati awis na kanya tayo, takuna tayo, uray ulit-ulitin tayo, uray kanayon nga Christmas, uray no tinawon nga datay ti kabubunggaan ti Arcos. Ngamnohaan tayo maawatan ti turturungan na, bangking tulat ta. No hantay maawatan ti kaipapanan na sa balin tulat ta. Anya ti rumba nga pagyamanan tayo. Ni Apo Diyos, nga imay, nga numan pa'y nanumo tayo, dinanon na tayo. Ni Apo Santa Maria, haang mga timao ni Apo Isos, no, haan na inosar na insagana daytoy nanumo nga balasitang. Haan mga imay ni Apo Isos, haan mga nakaumay nga kastao, no, haan na nga insagana, tinanom mo nga balasitang. Sa pagyamanan tayo, tiina tayo. Ni San Jose, taapaya, ninlibas na kami ang pinanawan, baka binansag na kumamot, ta kultura dagarod nga patayon, ti awan asawa na, agsikog nga awan ti mangita der, no binansag da, nairaman ni Apo Isos nga natay. So, kung ti pagyamanan tayo, kadagiti amin nga nang karit mo't itibiyag na. Da Herodes nga nang tret itibiyag na, iti istorya, wan nakakaasi ni Apo Isos, ngam kasjay magkanya tayo. No daduma, pagyamanan tayo, dagiti Herodes tibiyag tayo. Dagiti mayat nga mangitalmag kada basers tayo, kung natay kumatata di social media. Dagiti mayat nga mangitalmag kada mangpisit kanya tayo taapaya no daduma isuda met ti sumikkilan tayo ijay tayo met nga na lumaing ijay tayo nga sumikkil ijay tayo nga agnakem isu pagyamanan tayo latamot ori dagiti Herodes dagiti mangmangted ti challenges iti biag tayo pagyamanan tayo ida isu nga tati kawus tayo nga rod gaputa Christmas ko na tayo adda karbengan tayo kadi nga mangi waragawag kinikabsat tayo. Merry Christmas. Ada kadiragsak di puso yu pudpud no kadi di puso tayo nga mangi waragawag itilobong. Merry Christmas. Agpos kayo ta Facebook. Os-os to kadi dayjay nga naggaputi puso nga addaan ragsak. Merry Christmas. Tanuhantay pa lang pulos nga maawatan. No madi pala di pan nakaawat tayo bangking. Karla dayayan kita kakabsat nga agtrabaho ti hospital ka awang garod ta bonus da ka Christmas awan di raguda nangegda nga addan ka ingkabil da laeng Merry Christmas lakitaan nyo tarupro pa yo os to kadita dekorasyon na nagmayat ti mang milat tarupa nagmayat ti mang arkos tarupa ngam nga mailemeng no anya dadya kararwa naglaka nga dekorasyon ti balay ngam nga mailemeng no anya tinagyan ti kaunggan ti akin balay nagado nga makaluban tayo ti makmakan uray pay nga tanong kasano kabuntuon kadag kakaimas nga makan no dijay pagtaengan ke haan met nga makuna nga lunglungan tinangisalakan
Haan tumot lang nga lunglungan tinangisalakan, awan tumot lang, hantay maawawatan, sayang dagitoy nga handa, sayang dagitoy nga aramidan tayo nga panagrambak. Alatat pagbiyagan tayo tinangisalakan. Finally, anya ti mabalin tayo a misyon. You go home, agawid kayo. Bring Jesus. Alaen nyo ni Apo Jesus, tirag o ti puso yo, iyawid yo, iji pagtaengan nyo. Diragrag o nga pudpud no nga Jesus nga dakan niya tayo, iyawid yo ijay pagtaengan nyo. Pagbalinan nyo nga nagasat di pagtaengan, kuna tayo ka nagasgasat. At dapat di may isa nga araramidan da ka, agibitin dati istar, apaya, adawis ko. Tabarbaring gumasat, complete work, day tanga siyam. Nga aginal dumases. Nagasgasat ti Salcedo apaya at na nakakompleto iti 18 at siyam nga rabi siyam pay nga parbangon doble-doble misa da di ka pala nagasat idta namin 18 da nga nakimisa siyam nga parabi siyam pay nga parbangon laman nadamisa di baryo da dapahi ada pamunpon umay dapahi kano ko na tayo nga complete work tap nagbalin nga nagasat. Yes, adda grasya nga agapukin ni Apo Diyos. Ngam yawid yun ni Apo Isus, mabalbalin pa, nalaklaka nga kuntaren, no da kayo nga mismo timang tigasat. Hello? No da kayo nga mismo timang tigasat, iya pamilya yung. Mabalin nga da tayo ti paggapon ti kinagasat. Diyon sa mauawatan di bagak. Ngam nagawid ka madandama ka, tarupam ka kaslamang ti malas. Imbes nga naragsak na pamilyam, nagbalin nga Biyernes Santo, nada. Iso ako na tayo ka, agkarkararag tayo, kumkumpleton tayo, tanobena tayo, apaya, barbaring, o may jibalay mitigasat. Sino nga minti mangyid tigasat? Or urayam nga iyog ni Mayora, sanggunyan mo no kapitan, na tayo ispagitin sa ti kung kunayo a kinagasat. Di katatao tayo, di kinasayaat tayo, no naparaburang ka, paraburam mo't, agbalindamot nga nagasat. Iso nga kuna tayo ko, haanla ka di nga ito'y kuluong. Artificial data, ladawan laeng. Ngamdad to'y, mabalin nga, no napagasat kan, naisalakang kan, nagrag o tapuso mo, anya mo ti misyon mo, itid mo mo't ti kinagasat. Lakita nyo man takaabay yun, no? Danamnaman ng agasat, no? Malas. Malas nga kaabay. Anya mo, dahi ta, naamot ang ata. Ala, no adda pala namnaman ng kinagasat, ala ka, mabalin tayo nga ibaga, Merry Christmas. Maminsan pa'y kakabsat, Merry Christmas. Lualwan tayo ti mamatiak, no dumanon tayo ijein yanak ni Santa Maria Birhen, agparinto mang tayo. Datay amin ko na tayo, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao iti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Silaw ang nagtao diti silaw. Diyos sa kasmatlaeng ti ama, kat gapuken kwa na naaramid dagiti amin nga adda. Ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao agparinto meng tayo. Tumakder tayo. Iti pan nakabalin ti Espiritu Santo sa iti krus gapo kada tayo.
iti pa nagturay nagtutuok ket netanyam nagungar iti may katlong aldaw kas palawagan dagiti nasantuan asurat imulit sa dilangit ket sa tutugaw ti makannawan ti ama umay tumanen asidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti nan ket ti pagarian na dinto nga apo ken mangmangted iti biyag isu agtaod ket pagrukbaban ken daydayawen amay timpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas yak iti iglesia amay maysa Santa Katolika ken Apostolik pariyak-yak ko ti maysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay napno ti lubong iti ragsak gapo ti panagbalin ti Dios a tao babaen ken Apo Jesus sa Kristo agdawat tayo iti ama tayo a nailangitan tapabarwen na ti puso tayo iti ragsak iti daytoy nagasat nga rabii ket kuna tayo Apo agtaeng ka kada kami. Agpaay kadagiti amin na Kristiyano ti sangalubungan tapno maragpat kumat ti ragsak babaen ti kapya ken panagkikinawatan iti baet dagiti adu a relihiyon pumararag tayo. Agpaay kadagiti amin a ubing nang runa dagiti ulila tamariknada ken manamnamada iti kay papanan ti Paskwa, babaen dagiti tattao a naayat at tumulong kadakwada, kumararag tayo. Agpaay kadagiti saan pay ang makamammo ken ni Apo Jesus, tapno maragpat damet ti panakaisalakan, babaen ti panagayat day ti padada a tao, kumararag tayo. Agpaay kadagiti babasit agimong dagiti Kristiyano tapno agbalin itang aldaw arambak ti ragsak babaen ti panangibiyagda ti espiritu ti Paskwa kumararag tayo. Agpaay kadatayo amin ngay may makipagrambak ti panakayanak ti Apo tapno agtaeng kumati ragsak kadagiti puspuso tayo, babaen, ti panangaramid tayo kadagiti kalikagom ni Apo Jesus, anailanad iti ebanghelyo, kumararag tayo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Ngintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo agtaeng ka kada kami. Diyos nga amami, imay ni Apo Jesus kada kami kas tao, tapno irandod na ti kina Diyos na kada kami, ket maikari kami nga agbalin nga anak mo. Tulungan na kami nga agbalin akas kenkwana, tapno kanayon ang maikari kami nga anak mo, dawatin me daytoy itinagan na. Amen.
mararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo. Makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Kahit maipaaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamat apagimbagan tayo, kan di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Sapay kumaapot a makaayayo itadayag mo, daytoy sagot mi, ita nga aldaw apa nagpiesta mi. Iti kasta gapo ti pannakisinnagot mi kan ka, pagbalinan na kam amayasping, ken Apo Jesus, iso ang nakikalay sa ti kinatao mi, ita ang kina Diyos mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudnoonay amay ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios tagapo ti misteryo ti itatao ti anak mo nagranyag ti baro alawag ta gloriam kadagiti mata ti isip mi tapno pakaamuan na kami iti Dios at ilangan na makita gapo ken kuana maawis kam nga agayat kadagiti banbanag adi makita anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti tronos ken dominasyones ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gobwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem. Kat ipaay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Hisuidi, sakbay ayawat na siyayat ti bagina, tapno agtotoo, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagidi disipulos na, ket kinunana, alaen yo, ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, isu amayawat to, amay paay kada kayo. Kasta metakal pasanday di panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagidi disipulos na, ket kinunana. Alaen yo, ket uminom kayamin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon na tulag, isu amay buyato,
amay paay kada kayo, ken kadagiti adua tattao, tapno mapakawan, dagiti basbasol, aramiden yo daytoy, apang ilaglagi piyo kanya. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Pinapay mangan kami, ket itiday ko'y akali suminom kami, ipangarang ni ipapatay mo, umabuagin kayo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kamto kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Thank you.
pasalamatan mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Mitituran ti panakabalik ken dayaw ti aglanayon adi tuag O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kanyak, ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol miti mingmingam, no di kat ti pamati iti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti naragsak, tinapakumbaba, kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Esos nga nang tetigasat kada tayo, babaen ti bababana, pinasanto na tayo, intanok na tayo. Ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa.
Dumararag tayo. Ipaay mo kad Apo tada kami amang ramba kasi raragsak dito'y daga, tipan nakaipasngay tinangisalakan kada kami, agbiag kam asisisengpet, tapno maikari kam to ang makikadkadwa ken kuana sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo. Intay dinggan ti mensahe ti Paskwa, ti ayaten tayo nga inatiili ni Mayora, Ninya Grishel, Heronilia Itchon, kalpasan na, agsumaritan tumubasit ti PPC President tayo ni Mampasita Watang. Itatang rabii, agyaman tayo kini Apo, ta naurnong tayo dito'y parokya ni Apo San Jose, kas may isang pamilya nga adda iti ragsak, talek, ken nauneg nga pamati. Daytoy nga rabii Apo, kat saan laeng selebrasyon iti panakayanak ni Apo Jesus, no dikit di daytoy Apo, kat ti panangparik na, iti kinauneg, iti ayat ti Diyos kada tayo amin. No kasano dayta Apo nga kinauneg iti ayat ti Dios kada tayo. Ket impakita na iti panangited na iti anak na nga napakumbaba, managayat ken manangaasi. Saan nga isuna Apo nga imay nga kasari nga adda iti kinabaknang wenno panakabalin. No diket imay isuna na ianak isuna Apo nga nakasentro iti ayat ken talna. Ket dayta nga ayat ken talna, ket isuko ma iti agari iti puso tayo. Saan laeng nga itatta nga rabii iti Paskwa, no diket iti inaldaw-aldaw nga panagbiag. Dagiti araramiden tayo Apo iti inaldaw-aldaw, iti panagserbi, panangaywan, ken panangikadwa iti pada tayo, ket saan laeng basta aramid. Daytoy ket panangi biag iti ladawan iti Apo. Tano agayat tayo Apo, ken no agserbi tayo nga awan pulos iti namnamaen tayo nga kasukat na. Iti kasta nga wagas, ket ipakpakita tayo nga adda ni Apo kada tayo. Uray paeno adda rigat ken panubok nga dumteng. Agtalek tayo ken ni Apo, taisuna iti mangted, iti pigsa, ken lawag, no tirik na tayo ket numan adu Apo iti pakarikutan iti biag. Saan Apo nga iti Paskwa ket saan nga dakari na nga awan iti rigat, no di ket adda iti Dios nga mangted iti lawag, ken mangawis kada tayo iti baro nga panagbiag, nga napno iti ayat, talna ken namnama. Iti ayat iti Diyos, isu timang pabileg kada tayo. Kas iti patinayon ko nga ibagbaga, banat love for a banat pamilya. Ket detoy nga banat love, ket ijak ipagarup nga ibiabiyag ko gayam ni Apo Jesus. Banat love, patibkeren tayo Apo, iti ayat, iti bukod tayo nga pagtaingan. Babaen iti kinaanos, panagsakripisyo, ken panagpakawan. Tano natibker Apo iti ayat, natibker iti pamilya. No natibker met Apo iti pamilya, natibker iti komunidad. Ket dayta iti mangted, iti namnama kada tayo amin, ken isu iti pagayatan iti Apo. Isu nga nagpintasan Apo dayjay intayo ibagbaga nga patinayon nga banat love. Haan lang gayam nga ditoy uneg Apo iti simbaan, iti pakakitaan tayo kani Apo Jesus. Saan laeng nga no adda oras iti misa, no dikit di Apo, marik na tayo adda itoy uneg Apo iti puso tayo.
Kat nga rod, ita nga Paskwa, ikararag tayo nga ti ayat, kental na, ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, ti agari, iti puso tayo. Para itinaragsak nga puso, ken para itinaragsak nga panagbiag. Iti tunggal pamilya, ken ti intero nga komunidad. Sapay kuma, tati panagbiag tayo, panangibiyag tayo iti ayat, agbalin tayo nga pudno, alawag iti pagilian. Ibiyag tayo iti kinauneg, iti ayat, ti Diyos kada tayo. Naimbag nga, rabii kada tayo amin, agyaman na ni Father Rufo, iti na santuan nga panangidaulo na Apo, iti misa, iti Paskwa. Merry Christmas kada tayo amin. Itinagan ti Sibubukel nga parokya ni San Jose, esposo ni Maria, ken ti panangayaywan kada tayo ni Apo Rufo Abaya, yebkas kuman Apo, kada tay amin, ti naimpusuan, ken naragsak, nga intay panagrambak, ti Paskwa, iti daytoy nga tawen. Alaik mampay, dito yung gundaway, ti inak panagyaman, kadatay amin, awanan ti bangbanggitak nga nagan, kadatay amin nga awan labas, ang mga tugid dino ima-mention ko nga nagan ka damalipatak, makabasulak nga din na oras. Manipod ti bulan ti Enero, aging gana itatang bulan ti Disyembre, amin nga programa ken aktibidades ti parokya tayo, saan nga naisayangkat wenno nayaramid, dagitoy no awan ti panagtitinulong ti tunggal maysa kada tayo. Apakairamanan dagiti followers ni Apo Rufo. Dakkel ti utang nga naimbag nga nakemi kadagiti followers na kas makita tayo nasurok payla ang makatawan ni Apo Padi tayo ditoy ket makita tayo iti naglupusan na daytoy nga simbaan tayo. Kat saan laang nga daytoy physical nga itsura ti simbaan, ti nagbalbaliw, no di pay ket ti kananakam, ti tunggal maysa kada tayo, nga kaskuna ni Mayor Tatay, napauneg ti pamati, ti tunggal maysa. Ket sapay kuma, tadagitoy nga daytoy nga mapaspasamak, iti panagbiag tayo nga na Kristyanuan, ket agtultuloy, ket makita, tapno iti kasta, umad-ado tayo pay nga agdadanggay, nga agyaman ken ni Apo Diyos, kadagiti adu nga bendisyon ken parabor na kada tayo. Ket no man bilang adda iti nagkurkurangan mi, dawatek matlaeng iti pamakawan nyo, ken panakaawat, tapno iti kastakot naragsak ti intay panagrambak. Dayjay laeng nga po, naragsak nga Paskwa, ken nagasat nga barutawen tayo amin Apo. Thank you, Apo Mayora ninya, ken Ma'am Pasing, iti daytoy. Next year, da kayo ito agsinsinoblat nga agsermonen. Nalalaing kayo mat. Kada kayo amin nga nagsakripisyo Apo, nanipod pa idi gaginaldo mases tayo, simbang gabi tayo, nag-sponsor timulong amin nga nagtrabaho ala ni Apo Diyos ti maidaydayaw ni Kristo nga imay kada tayo. Iso kumati mang bendisyon kay dagiti tartarigagay ken ayat yo Apo. Sinanama kayo nga ti
Kura paro kayo, may karkararag nga kang kanayon, ikarkararagan da kami. Mat maidaydayaw ko maamin ti Apo, kadagiti aramid tayo. Tumakder tayo. Ti Apo at da kumakada kayo. Agdumog tayo, taawatin tayo, tinadaega pamindisyon. Ti Diyos amang nibinibiti kaasi na, pagtalawin na kumati kinadakesyo, ket pagranyagin na iti uneg, dagita puso yo, tilawag, dagiti bertudes, iso nga nang paksyat kadagiti sipnget ti lubong, babaen ti tatao ti anak na, ken na magranyag iti daytoy na santuan arabii, babaen ti nagloryaan, apan nakaipasngay ti anak na. Kinayat nang ipakdaar tayang ngel, kadagiti pastores, tinaindaklan aragsak, ti makaisalakan apan nagaipasngay ni Kristo, sapay kumatapunwen na dagitanakem yo iti ragsak na, ket pagbalinen na kayo asaksi ken propeta ti ibanghelyo na. Ti Diyos ana magkaysa ti langit ken daga babaen ti itatao ti anak na, punwen na kay kuma iti kapya ken tinaimbag anakem na, ket pakiranoden na kayo iti agnanayon aragsak na. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Merry Christmas kada tayo, amin Apo.